وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المؤلف رحمه الله: القتل المانع من الإرث هو كل قتل أوجب القصاص كالعمد المحض العدوان، أو أوجب الدية كقتل الوالد ولده عمدا وعدوانا، فإنه يضمن بالدية، ولا كفارة لأنه عمد، ولا قصاص فيه، لقوله صلى الله عليه وسلم: لا يقتل الوالد بولده، أو أوجب كفارة كما ضرب مسلما بين الصفين يظنه كافرا. وأما القتل الذي لا يلزم منه واحد من هذه الثلاثة فلا يمنع من الإرث، وذلك كالقتل قصاصا أو حدا أو دفاعا عن نفسه. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo yetteede. En tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e denndaangal jokkuɓe diina kadi jokkunoo kan. Yo Allah jokkin en kan diina, yo Allah tabintin en e makka, yo Allah ƴettu en kadi e nder makka. Allahumma amin. Wallifiiɗo on ɗoo, yo Allah yurmin en, yurmina mo, o fuɗɗanino en haɗayɗi goɗɗo ronugol. Ɓaawo sabuuji ɗin waɗi, shartiiji ɗin timmi, tugaale ɗen heɓike, no woodi ko arta sakkoo ɗon kadi, saloo on tigi rona. O lintanno en wonde ɗin ko ɗi tati, o wi'i ko riqqun wa qatlun wa ikhtilafu din. O wona non fii riqqu on ko détail. O sappani en fii qatlu on, jooni non warngo ngon himo fense fense naaten ɗoo wonde ko warngo hongo haɗata warɗo on ronugol mo o wari. Ka kala neɗɗo, si o wari goɗɗo tun, haray o rontaama. O wi'i, "Al-qatlu mani'un min al-irth." Warngo haɗayngo ndondi ndin, maanaa haɗayngo warɗo on ronugol mo o wari on, huwa kullu qatlin, ɗun ko kala warngo, awjaba al-qisaasa, waɗɗingo yottagol. Honno woni ngon warngo waɗɗinoowo yottagol? Wi kal amdi al mahdi al udwani. Warngo e hoore tembete. Pas tembete on hay huunde jillaaka, mahdi ko laaɓi pos. Tembete laaɓuɗo pos. Al udwani tawa ko e hoore ngayngu, ko mone. Tewo pas warirama mone. Ngon warngo ɗon, hingo waɗɗina yottagol. Ɓay hingo waɗɗina yottagol, ngon ɗon warngo, warngo ngon ɗalay warɗo on ronugol mo o wari. Aw, maa hara ko warngo, awjaba diyata, waɗɗingo diya e hoore warɗo on, fii kala yottagol o wartataake, kono no waɗɗii ko yoɓa diya. Wano honɗun? O wi'i ka qatlil walidi waladahu amdan. Wasi jibinɗo on wari ɓiɗɗo makko on e hoore tembete. E ngayngu, mone, o mono, tewo pos o wara. Fa innahu yadmanu biddiya. Kanko oo ɗon, o yoɓiray ɓiɗɗo on, maanaa o fawtoray ɓiɗɗo on yoɓugol diya makko on. O wi'i, "Wala kaffarata," wurin kaffaara alaa ɗoo, "li annahu," sabu ngo warngo ɗoo, "amdun," ko tewe, ko tembete. Tewa, wala qisaasa, yottagol alaa kadi fiihi e ngo warngo ɗoo. Si baabiraawo warii ɓiɗɗo muuɗum, maa neeniraawo warii ɓiɗɗo mum, maa patiraawo warii taaniraawo mum, maa soro warii taaniraawo mum, ɓee ɗoo fof hara ko ɓe wari ɗum ko e hoore tembete pas mone. O wartataake. Li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, sabu maaku Nelaaɗo mo o maaki, "Laa yuqtalul walidu bi waladihi." Jibinɗo on wartortaake sabu ɓiɗɗo makko, fii o warii ɓiɗɗo makko. Ngo warngo ɗoo kadi, ngo ɗoo kadi haɗay on tigi ronugol mo o wari on. Si baabiraawo warii ɓiɗɗo muuɗum tembete pas mone, ko goonga o wartataake. Goonga kaffaara waɗɗaa ɗum, puisque kaffaara ko ko foykitii waawi montude. Kono warngo e hoore tembete, kaffaara waawataa montugol ɗum. Ɗum wasi, ɓurɓe ɗuuɗuɓe inni kaffaara alaa. Kono non no waɗɗii diya, o ittay diya. Tawi ɓiɗɗo makko, so o itti diya mo jonna on, gasay ɓe ronde ɓiɗɗo on hara naa kanko. Woni kanko, o ɗalaama tawa ronugol ngol few. Farlaama e makko yo ittu diya. Jooni ɓiɗɗo on, si tawi ko baabiraawo on wari, si neene ɓiɗɗo on no wuuri, neene no jeyaa e ronooɓe. Si ɓiɗɗo no jogii neene gooto, baaba gooto ɓe, maa baaba gooto ɓe, maa neene gooto ɓe, ɓen kadi ko ronayɓe. Si ɓen fow alaa, soro makko si no ɗon, on ko ronayɗo. Si hara on ɓiɗɗo ɗon kadi no jibini, on kadi ko ronayɗo. Wano ɓen, almuhimmu, ko gasay ɓe ronde ɓen, ko ɓen hendotoo diya on, ko ɓen kadi, si tawii mo mari ndondi jawdi, ko ɓen ɗon kadi ronata. Aw, maa hara ko warngo, awjaba kaffaaratan, waɗɗingo kaffaara. Hara waɗɗinaali diya, waɗɗinaali yottagol, kono waɗɗinii kaffaara. Ngon warngo ɗon kadi ɗalay warɗo on ronugol mo o wari. Wano honno? O wi'i, "Kaman rama musliman," wano bugiiɗo julɗo, felluɗo julɗo, bayna as-saffayni, wonɗo hakkunde saffuuji ɗiɗi. Hakkunde saffuwol julɓe, saffuwol heeferɓe. O yi'a oya no darii hakkunde, maa himo woniri telen ka heeferɓe ɓen ton. Kaari ni, o, est-ce que ko julɗo kaa ko keefeero? Ponso. Kono wara taw, yii, anndi o kam kadi ko julɗo. Nandi ɓe force mo addi, ƴetti mo otage, addi ɗe maɓɓe fii yo ware ga. Jooni non ko julɗo wari mo, kono himo sikka ko keefeero. Ɗo kanko julɗo o waɗɗo ɗum, o wartataake. O ittataa diya kadi. Kono no waɗɗii mo waɗgol kaffaara. Si tawii oo ɗoo ko siɗɗo makko, mo o gasayno ronde, o ronataa mo. Te kanko woni sabu makko. Ngo warngo ɗoo kadi, ngo haɗay e ronugol. Maanaa ko ɗii ɗoo façonji tati warngo waɗata haa e tawa warɗo o ronataa mo wari mo, hay si ko siɗɗo makko, hay si ko ɓeyngu makko, maa si ko moodi makko, maa ko ben makko, maa yumma makko. Kono ɗum warngo e hoore tembete waɗɗinay mo yottagol. Warngo e hoore tembete tawa waɗɗintaa yottagol, kono waɗɗinay diya. Ɗum ko baaba wargol ɓiɗɗo mum e hoore tembete. Maa ɗum warngo waɗɗinayngo kaffaara, ngo waɗɗintaa diya. Ɗum ko wargol julɗo ka gere hakkunde julɓe ɓen e heeferɓe ɓen, himo sikka mo ko keefeero. Ɗii ɗoo façonji tati. Ɗii ɗoo waɗay haa warɗo on tawa ronataa mo o wari on. Wa amma al-qatlu alladhi la yalzamu minhu wahidun min hadhihi thalathati. Amma warngo ngo tawata ɗii ɗoo tati non alaa e muɗum, waɗɗintaa ɗii ɗoo tati non, waɗɗintaa yottagol, waɗɗintaa diya, waɗɗintaa kaffaara, ngon warngo ɗon, fala yamna'u, ngo haɗataa min al-irsi ndondi. Ko hongo woni warngo tawata warɗo on, o wartataake, o ittataa diya, o waɗataa kaffaara? O wi'i, "Wa dhalika kal qatli qisasan," wano warirgol njottiigu, aw haddan, maa warirgol hidde, aw difa'an an nafsihi, maa o wari mo sabu duñagol fii hoore makko, defandugol hoore makko. Al qatlu qisasan. Jooni goɗɗo, masalan, ben makko wara goɗɗo e hoore tembe. Ñaawee, innee ko yo warte. Waliyaaɓe waraaɓe on ɓen, ɓe fow ɓe fottana ɓe, inna menen ko yo men yotto. Juge on ñaawa wonde oɗo ko warteteeɗo. Lanɗo on ara inna ɓiɗɗo makko on, waru ben maa an tigi. Ko warteteeɗo jooni, woni e goɗɗo goo warugol, wi'oya ko kaari waɗi ben an, an tigi hino kaafa kan, ɗan waraama. No wi'ee al qatlu bil haqq, warugol goonga. Ɓiɗɗo makko yaa feppita daande ben mum. Ko haanaa ɗo wara. Ko ñaawaaɗo yo ware. Ɗun ɗoo fii o warii ben makko hatta o wona. Misal ko wargol e hoore goonga. Ngol wargol ɗoo, waɗɗaaki mo wartegol, waɗɗaaki mo ittugol diya, waɗɗaaki mo waɗugol kaffaara. Parce que ko warngo e hoore goonga. Ɗoo woni ɗoo. Aw haddan, maa hara ko hidde. Hidde, innen ben makko on, ben makko waɗu zina. Ben makko ko muhsan, o waɗi zina, o qirritike. Maa seedeeɓe nayo seeditike. Ñaawaama, tawaama hii, moodi ɗoo tabiti. Ko sharia Islaamu na ñaawireede, justice on ñaawi wonde ko yo ware, lanɗo on inna ɓe ɓiɗɗo makko an tigi e waraama. Hidde. Yaa piyaa mo kaaƴe haa o maaya. Ƴetta asa haa o hewtina mo ka keeci. O joɗɗina mo ɗon, fiɗa mo ɗon kaaƴe haa o maaya. O ronay. Si o war mo e hoore goonga, woni tammun ɗun ko defandugol hoore mum. Jooni nen, ɓiɗɗo makko on ƴetti finkaari, ari fellugol mo. Nde paare nde jonnaa lan mbuuɗu. Jogii mbuuɗi haa maayi. Hollay mo fuɗɗata si setta e ngal. Regilay mo. Taw ƴetta pistolet. Wara. Kon, kon, kon. Ko an woni ɗo? Wuttuto annda jooni ko on. Wuttu tun, bakko day baka ngaw e fella bunso. He, anndi ko wargol lan faala. Kanko mo jogii pistolet. O fella kanko, oya fella, o fella ɗon ma. Baabiraaɗo wara. Wara mo. Fii defandugol hoore makko. Ɗo kadi ko wargo e hoore goonga, parce que himo newnana. Ɓe wi'i, "ما ترتب على المأذون فليس بمضمون." هذا ترتب، هذا القتل ترتب على المأذون ولا يضمن. إذا لا يضمن لا بالدية وليس للكفارة ولا قصاص عليه. Idan fii kan o warii mo, o warii ɓiɗɗo makko on fii defandugol hoore makko, haray o ronay. Kono si ko baaba gooto makko ari wargol mo, maa si ko bappa makko ari wargol mo, o defandi hoore makko haa oya lutti e mum, o ronay. Ay, warngooji tati haɗay ndondi, warngooji tati haɗataa ndondi. O mantike ɗiɗo ka, jeyi. ثالثا، اختلاف الدين، luutondirgol diina hakkunde mayɗo on e ronoowo on, tawi na diina o tawi on. المراد, ko faandaa ɗoo, الاختلاف بالإسلام والكفر. Ko luutondirgol hakkunde Lislaamu e keeferaagal ngal. Naa wi'ugol jooni ko Alyahuudiijo e Annasaaraajo, on hiɓe luutondiri diina, kono fof الكفر ملة واحدة. Ko tawa goɗɗo e maɓɓe ko julɗo, goɗɗo goo naa julɗo. Si tawii aaden e bemmu, wonaa diina wota ɓe woni, oya nokku ko Lislaam woni, oya ko keefeero. Mayɗo woo e maɓɓe ɗon oya wata. Woni ko keefeero on maayi, julɗo on ronataa mo. Woni ko julɗo maayi, keefeero on ronataa mo. Dalil mun li qawlihi sallallahu alaihi wasallam, sahaaba ko maaki, "La yarithu al-muslimu al-kafira." Julɗo ronataa keefeero, wala al-kafiru al-muslima. Keefeero ronataa kañum kadi julɗo. O hadiis o fotta e sellugol mum. O wi'i, "Illa irth bil wala." So wonaa ko ronirgol wala. فعند الإمام أحمد لا يمنعه به. Imam Ahmad wi'i, keeferaagal ngal haɗataa mo ronugol mo o rinɗini on. Misal mum, si mi rinɗini jooni Yetti Soojo ɗoo, tawa on Yetti Soojo, wonaa julɗo, o naataano ka Lislaam fes. Mi rinɗina mo. O faggo jawdi, o maayoya. So o maayi, ko min arta rona. Sikkano na e diina wotto men woni. Ɗo ko mi lorri, wonaa as ko mi lorri mo, wonaa dewgal, ko wala on kan, on ti ronde. Imam Ahmad wi ɗum luttuɓe wi o. Imam Ahmad dari makko o wi'i, li qawlihi sallallahu alaihi wasallam, sammaka ko maaki, "La yarithu al-muslimu an-nasrani illa an yakuna abdahu aw amatahu." O wi'i julɗo ronata annasaaraajo, ɗum ko keefeero. Si naa hara on annasaaraajo on laatino ko jiyaaɗo makko kanko julɗo on, maa ko korɗo makko kanko julɗo on, o rinɗini mo, oya non maayoya. Ɗon o roniray mo sabu walaa on. ولما روي عن علي وعمر بن عبد العزيز، sabu ko filla e ɓee ɗoo, من توريث الكافر من المسلم به. Immorde e roningol keefeero, immorde e julɗo, sabu walaa on. Kono ka takhriij gaa, ɓe wi'i ɗiɗo batteeji, oɗo batte Ali ko lowru. Jooni non, si en inni o ronataa mo, wano jumhuur wi'iri non, jiyaaɗo maa mo rinɗinɗaa, tawi naa keefeero, naa julɗo, ko keefeero. Maa fewndo ko rinɗintaa mo ko julɗo. O rinɗi tun, o murtoy, o yalti Lislaam few. O maayoy, o acci jawdi. Jumhuur en wi'i, a rontaa ndin jawdi. Imam Ahmad wi'i, a ronay ndi. Tawi ɗum, en ƴetti konngol jumhuur ngol, ndin jawdi makko honto ndi wattee? Ka Baytul Maal. Ko naɓe ka trésor, ka caisse État. O wi'i, "وكذلك إذا أسلم الكافر قبل قسمة تركة مورثه المسلم." Ɓe wi'i ko non kadi, no ittintinna e wi'ugol julɗo rontaa keefeero, keefeero rontaa julɗo. إذا أسلم الكافر, si keefeero on julɗi, قبل قسمة تركة مورثه المسلم, ko adii senndugol jawdi ndi mo o ronata on julɗo on ndi o acci. Jooni innen, ben on tigi ko julɗo non. E ɓiɓɓe makko ɓen, ɓiɗɗo keefeero ɗon ton, on ɗon yaltuno diina fes, naati chrétien yaagal. Baaba on maaya. Ɓe inna jooni awa senndugol jawdi ndin ko faɗɗi janngo. Faɗɗi janngo e alarba. Ɓiɗɗo keefeero on wona e talaata on tun o tuuba. Ɗoo ko senndi ko, ɓay hari senndaaka, ɗoo o ronay. Fii kala fewndo ko ben makko maayata, on tumaati hari kanko ko keefeero, ben makko ko julɗo. Hari ko luutondirɓe diina. Kono ɓay Alla faabike mo, ado jawdi ndin senndeede, o julɗi, o heɓay geɓal. وورث عند الإمام أحمد ترغيبا له في الإسلام. Ka Imam Ahmad, o ronay oo ɗoo sabu rerɗinangol mo ka Islam, si tawi jooni ben makko ko milliardaire, mo jogii baaba gooto, kanko o naati ka Islam, wi'aama a heɓataa fii kala a wonii julɗo ɗoo. Ɓay hari fewndo ko baaba maɓɓe maayata, hari na o julɗo. No waawi, si ko yette sojo inna, ahan, ko ɓay mi naati ka Islam. Yani, si tawi Lislaamu on alay mo, ɗum no waawi o wi'ude jooni, awa Lislaamu mi wallini to. Jooni, si tawi ko Lislaamu woni tata o, mi wallini. Ko ɗum waɗi, Imam Ahmad kanko o wi'i, ɗum o jogii riwaaya, wonde julɗo on ronay keefeero on, ko keefeero on ronta julɗo on. Si en ɗalirii mo ronugol ɓattondiraaɗo makko on sabu Lislaam, sabu ko naati ka Lislaam, no waawi o ɓortoto lokki Lislaam o wallina to ene, "Hey, jooni mi ƴetti jawdi ndi nani, ɓajjaka Lislaam ɗalayla, ɓe ngam maayata mi heɓata e jawdi maɓɓe ndi, e hino ɗo étage ji, hino ɗo ɗum ɗo e ɗum ɗo, min mi heɓata heɓude sabu mi naati Lislaam. Jooni ara Lislaam on mi accani ɗum no hetti bari, min ƴetti ɗum." Mbete o moy haa o hendo. وكذلك يكون اختلاف الدين بين أنواع الكفر وملله. O wi'i ko non kadi luutondirgol diina kan hakkunde keeferaagal ngal e diinaaji mum, milal, jam'u milla. Keeferaagal ngal, al kufru milal. Keeferaagal kan no jogii tun diinaaji, diinaaji, diinaaji. Al yahud no ton, al nasara no ton, al majus no ton, al buudiyuna, al nasibiyun, aw no waɗi ton kadi, diinaaji, diinaaji, diinaaji. Est-ce que ɗin non kadi hakkunde majji? Al yahuudujo ronta al nasaraajo, ma al yahuudujo ronta majuusijo. O wi'i, kal majuusiyya wal yahuudiyya wan nasraaniyya. Wa haadha huwa sahih inda Ahmada, ko selli kon ko ɓee ɗoo ka rondirta ka Imam Ahmad. Jumhur wi'i al kufru milla waahida, keeferaagal fof ko diina gooto. Ɓe fof rondiray ton, ko al yahuud no rona al nasaara, al nasaara no rona al yahuud, ɓe rona majuus, majuus no rona ɓe. Fof ko koye canga hon gooto mbo woni. Kono Imam Ahmad o wi'i hiɓe seedi. O dallinori bi qawlihi ta'ala, sabu konngol Allah toon ko o wi'i, "Inna alladhina amanu walladhina hadu was-sabi'ina wan-nasara wal-majusa walladhina ashraku." Inna alladhina, tabiti wonde ɓen, amanu, gomɗinɓe. Groupe. Walladhina hadu, e ɓe wi'ɓe ko al-yahuda. Woni feccere. Was-sabi'ina, e sabi'iyankooɓe. Wan-nasara, e annasaraaɓe. Wal-majusa, e majusiyankooɓe. Walladhina ashraku, e ɓe shirkuɓe. Waɗi ɓe diinaaji, diinaaji, diinaaji. Li'anna al-wawa, aw li'anna al-atfa yaqtadi al-mughayara. Sabu waɗgol atf no holli wonde ɗum ɗa e ɗum ɗa na gootum. Kaari e kaari, kaari en e kaari en, wallinaaɓe gootum. Fa ja'alahum milala, la millatan wahida, o waɗi ɓe diinaaji, diinaaji, waɗaa ɓe diina wooto. Kono ko haqiiqa, ɓe fof ko ɗoo, ko noon no ɓe woniri keeferaagal, tawa wonde ɓee ɗa no gomɗi ɗum ɗa, ɓee ɗa no yeddi ɗum ɗa. Ko ɗum waɗi si ɓe sennditii. Kono si ɗum wi'aama hakkunde Lislaam e maɓɓe, ɓe fof ko ɓe gootum. Ɓe fof ɓe fotti wonde Muhammad, ɓe jaɓana Muhammad wonde ko Nulaaɗo. Ɓe fof mo ɓe no askintinni Allah ko hannda, mo ɓe no wi'a Allah no mari ɓiɗɗo. Kono ko ɓe senndi ko, ɓee ɗa wi'i ko Uzayr woni ɓiɗɗo Allah, ɓee ɗa wi'i ko Isa woni ɓiɗɗo Allah. Kono anndi ka lasmu e itiqaad ko gootum. Idan, ko ɓe diina woota, si tawi ko ɓe diina woota, ɓe ronondira. Ɗum ko gootum. No wayi hakkunde maɓɓe, no wayi wa feddeeji Lislaam ɗin ni e nder Lislaam. No ton feddeeji, feddeeji, kono hatta ronondira ton, ɓay daƴƴere nden ko woote. Kamɓe kadi ko non, ko ka calɗi ɓe serti, kono billere nden ko gootum. Hukmul murtaddi. Ñaawoore ruttiiɗo yiltitii ka diina, acciti diina kan, irtadda, yani raja, o yiltorɗo ɓawre ɓawre. Yawno ɗo haa naati ka lislaam, yiltori ɓawre ɓawre, arti ka keeferaagal, woni murtadda. Yarɗon diinɗo, yaltuɗo diina, ɓay hari mo nder. Al-murtaddu lughatan huwa ar-raji', ko yiltitiiɗo. Li qawlihi ta'ala, sabu konngol Allah toon ko o wi'i, "Wala tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin." Wala tartaddu, wota on yiltitor, ta on ruttor, ala adbarikum, e balbe mon, e ɓaawo mon, ka duburuuji mon, tele ɓaawo, ta on yiltor ɓawre ɓawre. Fatanqalibu, saka waytoɗon, khasirina, onon hayruɓe perduɓe. Wa shar'an, amma non ko wi'etee murtad ka sharia, huwa man kafara ba'da islamihi, ko on heeforɗinɗo ɓaawo hari o julɗi. Wonɗo keefeero ɓaawo wonde julɗo, iltoyo fes ina he lislaam o ronki. Wa amma hukmuhu, amma ñaawoore oo ɗoo, fa huwa la yaris wa la yuras. Oo ɗoo o ronataa si siɗɗo makko maayi, maa ɓeyngu makko, maa si ko debbo yalti lislaam moodi makko, maa ɓiɗɗo makko si maayi o ronataa, ben makko o ronataa, siɗɗo makko o ronataa. Wa la yuras, o ronataake kadi. Jawdi makko ndin, si o maayi kanko, siɓɓe makko ɓe ronataa. Si mo acci ɓiɓɓe, ɓe ronataa mo. Si mo acci baaba, baaba makko ronataa. Si ko gorko jombuɗo, o yalti diina, ɓeyngu makko no ka diina lislaam, ɓe ronondirtaa. Jooni non, jawdi makko ndin honno wattee? O wi'i, wa maaluhu, jawdi makko ndin, fay'un, ko ɗowdi, ko artanay ɗum, li bayti maali muslimin, wonande suudu jawdi julɓe ɓen. Ka banki julɓe ɓen, ka keesi julɓe ɓen, ko ton jawdi makko ndin naɓetee. Fay'u ko ko heɓori ni, ko heɓi hara piiro waɗaali. Woni janngal, woni intérêt keesi julɓe ɓen. Li annahu laysa bi muslimin, sabu naa ko julɗo, hatta yarisahu muslimun, haa sakko julɓe ɓen rona mo. Wala yuqarru, o ñinnataake ala irtidadihi, e yartondingol makko ngol, hatta yarisahu, haa sakko rona mo ahlul millati, yimɓe diina, allati kan irtadda ilayha, ka o yartondini o yahi e mum. Tawi jooni o yahu e annasaara yaaka. Ko julɗo kono o firti, jooni o naati annasaara yaaka. O iwi ka julɓe ɓe, julɓe rontaa mo hannde kadi. Ka o yahi ton, o qirritaaka ton. Ton kadi ko o koɗo. Sakko naa no ɓen to ronay mo. Jooni woni laa ilaa haa'ulaa'i wa laa ilaa haa'ulaa'i. O tawdaaka e julɓe ɓen, o tawdaaka e ɓee heeferɓe ɓe o yahi o tawtoyi e diina mum. Ka lislaam haray qirraaka, puisque o jaɓataake yo won ton. Ton ko étranger, o alaa kaydi few. O ɗo rafreede artire ka makko, artire ka lislaam. Jooni non, ko ɗum waɗi ɓen ton ɓe ronataa mo, puisque ɓen non, non, enen wonaa en gooto. Ɓen, he, o ko murtuɗo yahi ton koy. Ko neɗɗo amen yahi ton. O ronno de, jawdi makko ndi naamni. Ɓen na wayi ko étranger, mi ndaari mi tawi kaydi walla, o maraaka. Ɗum tun kaydi. O ronataake to, o ronataake ka. Jooni no jawdi naɓe honto? O ndi artiri ka keesi julɓe ɓen. Julɓe naftora ndi kadi. Ko ɗum ɗon woni ko selli ɗo e ñaawooje yarɗon ɗin. Khamisan, jowaɓun ɗum, tawrisul mutallaqati, ko roningol debbo seedaa, debbo accitaaɗo. Wattaren ɗo fof ɗum moƴƴi, nde toɓɓere ɗo, faljere no waɗde e muɗum ka social. Si tawi gorko accitii sonnaajo mum, ɗo e edda on timmude, gorko on maayi. Sonnaajo makko on no eddini. Taw si o sonnaajo makko ronay mo? Ko ɗum wona e yewtere nde. Siɓɓe gorko on jaɓata. Ɓe ne, non, moodi makko accitiino mo. Est-ce que edda on timmi? Timmi, timma, ɗum ko haaju mon ton. Puisque menen, menen koto amen wiino accitii mo. Ko menen o wanno seede. Wiyaami ka yimɓe dogiri mo. Tawi. O inni at-talaqu raj'i, accitanɗe ko e ɗiɗi. Ko accitande tawa artirgol no e mayre, woni at-talaqu raj'i. Accitande tawa artirgol no woodi ɗo e edda on timmude. Yathbutu tawarusu bayna zawjayn, no tabita ronondirgol ngol hakkunde resondirɓe ɗiɗo, sawa'un, foti non, kana talaqu, ngal ɗon cergal laati, fi halati sihhati, ko e alhaali cellal gorko on, awil marad, maa ko alhaali nawnaare gorko on, fewndo ko accitata. Ma damati zawjatu, ɓay tun debbo on, lam takhruj, o yaltaali min iddati, nder edda on. Si gorko accitii ɓeyngu mum, accitande arnere maa ɗimmere, himo newnana artirgol mo e nder edda on. Ɗoo foti hari himo nawni kanko gorko, so accitii mo nawnaare mbaru, maa hari mo selli kay, hakkunde maɓɓe ɗum ɓe ronindira. Fannin debbo on gaynaade eddinaade. Si ko debbo on maayi, gorko o ronay mo. Si ko gorko on maayi, debbo o ronay mo. Ɗum ɗoo ko accitande tawa artirgol no e mum. Accitande ɗimmere nden, at-talaqul ba'in, ko accitande taƴunde fes. Ida kana fi hali sihhati fala tawarus. Si tawii nden accitande taƴunde pat, nde waɗuno fewndo cellal gorko, himo selli, o nawnaa nawnaare mbaru, o wi'i o accitii ɓeyngu makko. Ɗoo, so o maayi, ɓeyngu makko ronataa mo. So ɓeyngu makko maayi, o ronataa ɓeyngu makko. Fala tawarus, rondirgol alaa hakkunde maɓɓe. Wa in kana fil maradil makhwufi, si tawii non ko fewndo o acciti sonnaajo accitande taƴunde, konti o acciti mo tataɓal, ko tawata himo nawni nawnaare hulɓiniinde taw lutti e mum, fayda o taƴanaama. O en ɗum, haray mi waɗi o seede, hajja kaari, mi accitii mo. Kammal ngal ni. Alhaji en, ko ɗum waɗɗon, on accitay lan. Hii, mi accitii mo. Tun o maaya e nden nawnaare. Hara debbo on ƴawaali edda. Est-ce que o ronay ka o ronataa? Jumhuur en wi'i o ronay. Ko waɗi? O gorko no tuuma, tuumuyee no jokki mo, no gasa o faala ɗalde o debbo ndondi, ɓay ko tawi jooni hewti o taƴani ka hoore makko, o faalaaka on himo añi mo, o faala on hara ronaali mo, o wi'a ɗon o accitii mo fewndo. Sinaa ɗum, fewndo on tan non, naa fewndo accitugol maa jombugol. Ɗum neɗɗo tawi ko hoore makko henni, jooni ko mayde o fokkitani. Si wonaa mo jogi tun anniye bonɗo, o tedata ɗon tun. Hein? O wi'i ɗo, si tawi walam yuttaham bi qasdi hirmaniha min al miras, si tawi o tuumaaka faandagol ɗalgol o sonnaajo ɗo ndonni ndin, haray fa innaha la taris, ndiwo ɗum fa innaha la taris, kadhalika oɗo kadi hay o ronataa fay, o ronataa fes. Kama ida sa'alathu talaqaha thalathan fa ajabaha. Jooni non, ndaare, o accitii o sonnaajo e nawnaare nde o tanƴinii o ndikkataa. E ndaare alhaaliiji hollay ko fii honɗun o accitani. Non, no waawi ndaaren tawen o himo añunoo o sonnaajo. O faalaaka o sonnaajo rona mo fes. Ɓay o tawii no jooni ɓattike ka o maayata. Woye, ko mi waɗu, mi accitu mo tammal ɗoo, kisa hara, wiyata ko hara o heynaaki. Si tawii tun ko ɗun ɗon woni faandaare makko nden, yu'amalu bi naqidi qasdihi. En gollida e makko ko luutondiri e ko faalanoo. En bonnitay faale makko. Faale makko non ko ɗalgol debbo on ndondi, enen jonnen debbo on ndondi. Amma si en ndaarii, en tawi alhaali on ko holli naa fii o faalaaka, naa fii ɗalgol on ndondi fes. O addi ɗoo misal, o inni wano jooni, sonnaajo on tigi, hara ina hey, ustaade en, jooni min ko mi faalaa fii kala yo on fewndi ka fewndi ɗon ɗoo, ko mi faalaa ko yo jonnita hoore am. E Hajja Binta, ko ɗum fewndo ɗoo, ko ɗum wi'a ton, hii, min, mi ronkii wondigal men ngal. E accu tun le ɓay yereende ka mi fewndi ɗoo, koni fayde seɓitike. Min ko mi faalaa ko yo on accita. Ay, awa mi accitii ma. Tammal, ɓay non ko tammal ngal, hii, mi accitii ma. Ɗoo o tuumaaka wonde ko ɗalgol o e ndondi ka. Si ko nii, debbo o rewata. Si d'ailleurs, ko debbo on woni ko woni sabu haa cergal ngal. Maa debbo on o tottaaki hoore makko, kono o waɗi acte ji ɗi tawata fayda hay gooto muññataa ko ɓeyngu mum waɗa ɗi, o acca ma. Wano jooni, o saloo dankagol fes, o yimmo o yaha ka maɓɓe, tawa o tefata, o ƴeewi yimɓe fof, na kori moodi ma hewti ɗon kori yaw, min hakkitana yana e maɓɓe. Ko honno mi anda? O waɗa metteɗe ɗo haa tawa hay min fof ko moodi en, hey, ko foti woo ko yo accuto o. Inna moodi, wallahi, mi faalno ko mi accude, kono ɓay mi yii ko woni waɗde ko jooni tigi o, mi waɗi on seeɗa, mi accitii mo na. Ɗo kadi o tuumaaka. Ko debbo provoqué. Soit o provoquir golle, acte, maa o provoqué lanndagol, ɗaɓɓugol cergal, ɗaɓɓugol acciteede. Si ko ɗum ɗon, gorko on accitii mo e hoore ko on alhaali ka o fewni on ko nawnaare mbaru, debbo on rewata. Kono amma debbo on woñaa hibba fus hay huunde, o wi'a tun mi accitii ma, ɗo e ronde to juuɗe wulla. Moy ko on no accitii ɗon kan on no mi bonni mi wala. Mi accitii ma tun. Ɗo, yette sojo no tuuma, wonde ko faal ɗalgol mo donni ni, ɓay o yi'i o hewtino ko. Ɗon o rona. En faami? Fa in ittuhima, si o tuumaama, bi qasdi hirmaniha, faandagol ɗalgol debbo on jawdi ndin, wa dhalika, ɗun le, kama ida wa dhalika kama ida sa'alathu, wa si tawii jooni debbo on lanndike mo, an yutalliqaha raj'iyyan, yo accitu mo kono ko accitande hara artirgol no woodi e mum, fa tallaqaha ba'inan, o accita mo non fes, tawa debbo ko ene jooni mi awa accite lan gootal. O ene mi accitii ma tati. Mi accitii ma, mi accitii ma, mi accitii ma, c'est fini. Maa hara o lanndaaki mo fes fii cergal, o inna mo, "Hee, a jagaari mi accitii ma." O wi'i si ko ɗum, warithathu, debbo o ronay. Walaw inqadat iddatuha, hay si edda makko on gasii, ma lam tatazawwaj, ɗoo nde o jommboyaaka, maa o jommbaali, ɓay kamɓe inna debbo o jombi, aw tartaddu, maa o yalta diine. Eyo. Si tawii woni gorko on accitir mo e façon, e himo tuumira faale ɗalgol mo ndondi ndin, o ronay mo. Ɓay jooni non, hiɓe fottani wonde si mo e nder edda on, ko ɗon gorko on maayi, ɗon o ronay. Tawi si tawii non edda on lannii, si gorko on maayi, gorko on accitirii mo fii wota o ronu. Mi waɗi on seede, mi accitii o. Mo sikka wonta ɗon lewru hara o maayi. Awa, debbo naati edda. Wona ɗon non lebbi 3, lebbi 4. Tawa debbo on yiino ƴiiƴan laabi tati, lanni, na mi ƴawi ɗo e, mi ƴawi edda. Gasi ko haccitande ma toon. Wonno o lewru tun gorko on maaya. An debbo ƴawiino edda. Gayno edda muɗum gorko no wuuri. Ɗoo, karamokooɓe bus, imaamɓe ɓen, ɓe wi'i ɗoo o ronata. Lanni. Fannin edda on lannaali, si ko ɗon moodi makko maayi, haray arsike makko on lutti e jawdi ndin. Kono si woni haa edda on lanni, si moodi makko maayi, ɗoo jooni hay huunde ɓokku woo lutta hakkunde maɓɓe, alaa ka gaarana kon fiile. Imaam Ahmad kanko wi'i o, ɗoo ko honde wonoyta hara o ronataa mo? Ko gootel e piiji ɗiɗi. Si tawii o jomboyaano nokku goo, si moodi makko accitunooɗo mo on fii ɗalgol e nde nawnaare mbaru, fii wota o ron mo, ko ɓaawo o jomboyaama nokku goo, edda lannii goɗɗo goo jombii mo, o wonii ɓeyngu goɗɗo, oo gaa non maayi, ɗon alaa ka wara gaa nde kadi wulla men nama ɗoo, awa, ko ɓe accitirnoo mi ko fii wota mi ronu ɓe. No gasi jooni, an kadi a faalaaka ronde ɓe, ko ɗun si jaɓuɗaa goɗɗo jombu ma. Jooni yaa ton a heɓi moodi, on ton on rondiray ton, gasi, lumbi frontière. Ma o yalta diina. Ɗon kadi so yalti diina, en anndu non ko hay so tawii ko nder edda, so yalti diina kan, haray alhamdulillah. La yarisul muslimul kafira, wala kafirul muslim. Ko ɗii ɗoo watta haa tawa o ronataa. O wi'i, kal qaatili, wano warɗo, yu'aamalu, himo gollidee, ala naqiidi maqsuudihi, e ko firti faandaare makko nden, ko weñondiri e faandaare makko nden, contraire faandaare makko nden. Maanaa, oo ɗoo accituɗo ɓeyngu mum e nder nawnaare fayda mbaru, o tuumiraa wonde ko ɗalgol debbo on o faalaa, ndonni ndin. En golliday e oo ɗoo contraire ko o anniyii kon. Wa warɗo mo ronata fii hawjirgol hendagol jawdi ndin. On non kadi en golliday e makko e contraire ko o faalaa kon. O faalaa ko hendagol jawdi ndin, ko ɗun o wariri oya. Innen a heɓataa, a memataa mo. Faalunoo ko a heɓataa. Ɓee ɗoo ko nokku goo ko classe to. Wal maradul makhuuf, e nawnaare hulɓiniinde nden, o addi misal, o wi'i, ka zaati al janbi, wano jogiiɗo ko nawnaare reedu, woɓɓe no inna ko cancer du foie. Zaatul janb, cancer du foie, maa hara ko ɗaamol ngol, ɗun ko nawnaare wonde ka nder reedu, organji goo wonɗi ka nder reedu, si ɗin ɗon nanngaama, tawi yani intervention chirurgicale gaynataa, ɓe wi'ay ko zaatul janb. Wa saratan, e cancer, cancer o woni non, ɗi ko cancer prostate, ko cancer ɓernde, ko cancer ngaandi, ko cancer ƴiiƴam. Wan nazif, ma ƴiiƴam yuppagol tun, ƴiiƴam non yuppa tun alaa taƴude. Nazif, ƴiiƴam yuppagol ƴiiƴam tun, no yalta kala yaltiri wota ƴiiƴam alaa taƴude fes. Ɗon ka ƴiiƴam lanni e neɗɗo o, haray ko honɗun heedi ɗon? Walla maghfir lahu warham. Awi ru'af ad-da'im. Ma tuƴƴugol jokkondirgol. Ko nazif, ko non e nazif. No tuƴƴa tun ƴiiƴam no yalta tun ka kine. Hoto a yiɗi ko gaɗa wona iwde. Si neeɓi tun, ko hara en anndi ko heedi ɗon. Ɗun ɗoo, ɗun no ton, nawnaaje goɗɗe goo kadi no woodi, wano sida, si tawi hewtii nokku goo. Tawi ɗun ɗoo, sida on humbii ɓanndu ndun. Manaa on lanni fes, e ko protégeta ɓanndu ndun, ko défendata ɓanndu ndun kon, globine hoy protégé o ɓanndu ndun lanni few. Ɗun ɗon, ko non si on tigi paralysie cancer, paralysie tension, yani tension paralysie hannde kadi waawataa heewde. E nawnaaji ɗi anndi jooni, nawnaaji kese no woodi, ɗi tawata si ɗi nanngi, haray ɗoo ko lajal ngal haɓa. Hay sa ene mo naɓe mo Tunisie, ɓe no fayda, e naɓugol ɓe Tunisie fayda ko ɗuma tun. Si ko ɗun ɗoo woni maradul makhuuf. Fa in lam yakun al maradu makhuufan, si tawii nawnande na hulɓiniinde, nde hulaaka, wa dhalika, wano ɗun non, ɗen nawnaaje, ka waja'i dirsin, wano muusu ñiire, وصداع, muusu hoore, وحمى يسيرة, e pali wulu ɓanndu seeɗaajo. Ɗoo, haray si ko ɗun ɗon nangi mo, o acciti ɓeyngu makko, ɗun فلا ترث, haray debbo ronataa dey si ko accitannde taƴunde, طلاق البائن. Ɗun haray rontaa fes. لانتفاء التهمة, sabu riiwagol tuumumuye, sabu ɗon ko tuuma, ko jooni ko neɗɗo, ko ñiire muusata goɗɗo. Gooto sikkataa ɗon, tanjinaaki ɗon ko lutta e mun. So o acciti ɗon ɓeyngu makko, en wi'ataa ko faandinoo ko algol ɓeyngu makko ndondi, parce que o tanjinaaki ko maaya e nder nawnaare. Kono si ko hoore mum musde seeɗa, ko durmo nangi mo, ko Covid on to sokku. Sifa non. Ɗee ɗoo lande, as'ila, mo bee mo ɗum yaw lande jannga ɗe. O eto o waawa ɗe jaabaade. Imma o jaabora ɗe winndugol e kaye, ma ruknu, on no ruknu. Winndana mo hoore ma jaaba. ما الإرث، ما أركان الإرث، ما الشرط، ما شروط الإرث، ما الغرة، ما السبب، ما أسباب الإرث، ما النكاح، ما الولاء، ما النسب، ما المانع، ما موانع الإرث، ما الرق، إلى آخره. Jaabanɗaa ɗum hoore ma. Ma an tigi, si a janngii ɗum, a waawi jaabaade, awa si naa mi yiltoɗaa e darsu on, ɗi jaabaa ton, en janngii ɗi, jannga ɗi. Haa ɓurna moƴƴi. Ko ɗum woni nafoore nde defte ɗoo, hino ɓurdi defte goɗɗe goo. Si o addante gaa lande, si a janngii haa waawi ɗe jaabaade, haray ko fannuɗaa woni kummaluujo. Nan fannuuji ɗum ɗum de, kono oo ɗoo kan a woni kummaluujo. En faami ka? Ɗoo no etoɗen ɗi ɗoo jaaboɗen ɓe hoore men na? So a yiɗi Allah, هل يتوارث الزوجان في الطلاق الرجعي؟ نعم، يتوارثان. إذا مات أحدهما فالآخر يرث الطلاق الرجعي، والطلاق الذي يملك الزوج مراجعة زوجته. هل يتوارثان في الطلاق البائن؟ فيه تفصيل. إذا طلقها طلاقا بائنا في حال الصحة لا يتوارثان. لكن إذا طلق، وكذلك إذا طلقها في مرض غير مخوف لا يتوارثان. وكذلك إذا طلقها في مرض مخوف لكن لم يتهم بقصد حرمانها لا يتوارثان. لكن إذا طلقها في مرض مخوف وهو متهم بحرمانها من الميراث فإنه يعامل بنقيض قصده كالقاتل فترثه. فاهمين؟ هكذا الجواب. ممتاز. طيب. الباب الثاني، الوارثون من الرجال والنساء. En fuɗɗike naatude non e ɗum on tigi ka, yani, hari ko huttay woni, e itti guri ngin jooni non ko seedugol ɓora ɓaawo ɗen e yeesooje ɗen, seekare e ɗum yaltinata tekki ɗin ɗumantini. Ha? الباب الثاني, dammugal ɗimmal ngal, الوارثون من الرجال والنساء, gasayɓe ronde ɓen ka worɓe, e gasayɓe ronde ɓen ka rewɓe. طبعا لا يتصور أن يجتمع هؤلاء جميعا. Imaginata ko wonde ɓee limteteeɓe ɗoo, ɓe fof hiɓe waawi ardude nde wootere fii rondugol neɗɗo gooto. A tawa oɗa gasayɓe ronde mo ɓen ko yoga e ɓee ɗoo. Oɗa ko yoga e ɓee ɗoo. Oto ko yoga e ɓee ɗoo. En faami? Sabu الوارث من الرجال 10 على الإجمال و15 على التفصيل. Ronayɓe ɓen ka worɓe, si en jumli, ko ɓe 10. Si en fense fensanike, ko ɓe 15. وهم الابن، ابن الابن وإن سفل بمحض الذكور، ابن ابن الابن، ابن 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 الابن، ابن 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 الابن. Ta bintu naatu nder ton. الأب والجد وإن علا بمحض الذكور. الأب، أبو الأب، أبو أبي الأب، أبو أبي أبي الأب إلى الأعلى. الأخ الشقيق، الأخ لأب، الأخ لأم، ابن الأخ الشقيق، وإن نزل، بمعنى الذكور، ابن ابن الأخ الشقيق، ابن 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 الأخ الشقيق، بمعنى الذكور. ابن أخ لأب أيضا وإن نزل، بمعنى الذكور، يعني ابن أخ لأب، ابن ابن أخ لأب، ابن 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 الأخ لأب، بمعنى الذكور. العم الشقيق، العم لأب، ابن العم الشقيق وإن نزل، بمعنى الذكور، ابن ابن العم الشقيق، ابن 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 العم الشقيق، ابن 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 العم الشقيق. Haa ka muutiri. ابن العم لأب, ɗon kadi ko ɗon, وإن نزل بمعنى الذكور. Woni 13, الزوج, 14, المعتق, renɗinɗo on, وعصبته, e aasibotooɓe makko ɓen, المتعصبون بأنفسهم, tawa ko aasibotooɓe hoore muɗum, na aasimbinneteeɓe. Ɗo anndi ɗon rewɓe yalti. العصبة بالنفس, ɗo haray ko imma mu'tiqu on, ibnu makko, ma ibnu ibni makko, ma abu makko, ma ɗum jaddu makko, ma akh shaqiq, ma akh li abi, ma ibnu akh shaqiq makko, ma ibnu akh li abi makko, ma ɗum ammu makko, ma ammu shaqiq, ma ammu li abi, ma ibnu ammi shaqiq, ma ibnu ammi li abi. Ko ɓee ɗoo ronata mo, kanko rinɗinɗo on. Ɓe wi'no jooni, si mi rinɗinɗo jooni, yette soodo. Ɗacca kono faama. Ɓe rinɗina non fayda. Si mi rinɗinɗo yette soodo, en jantinoke wonde si ko kanko acca mi mayde, mi ronay. So accaali ronooɓe, ronirooɓe asko. Si mo acci non ronirooɓe asko, hara ko aasibotooɓe, ɓen no ɓurimmi. Masalan, mi rinɗini yette soodo, himo jogii ɓiɗɗo, on ɓiɗɗo makko gorko kadi woni dimo. Min mi ronataa mi kadi. Si on o maayi, ko ɓiɗɗo makko ronto. Si tawii non himo acci ronooɓe kono ko marɓe geɓe, o mi ari mi homo. Si ɓe ƴetti geɓe maɓɓe ɗe, ko ɗum ɗon ɓe fewjata fii muɗum. Donc si lutti, mi ara mi ɓirta ko lutti kon. Si o acca ronooɓe few, mi ara mi ƴetta fow. Jooni non si ko min atti mo mayde, ɓe rinɗi yette soodo an on, min mi maayi, kanko himo wuuri. Yaha non haa kanko kadi o maaya. Jooni ko roneeɓe lan ɓen, ko ɓen ɓurɓe lan jeyde ɓen, ko ɓen yahata ronam. Hein? Si miɗo acci ɓiɗɗo gorko, on yahata ronam. Maa mi alaa ɓiɗɗo gorko, kono mi jogii taaniraawo gorko, on yahay ronam. Maa mi alaa ɓen, kono ben an no wuuri, ben an yahay ronam. Maa ben an alaa ɗon, kono soro an no wuuri, ɓen yahay ronam. Maa ɓee ɗoo fof alaa, kono na jogii neene gooto, baaba gooto gorko, on yahay ronam. Mi alaa neene gooto, baaba gooto gorko, kono na jogii baaba gooto gorko, on yahay ronam. Ɓen ɗon fof alaa, kono ɓiɗɗo neene gooto, baaba gooto an gorko no woodi, on kadi yahay. Ɗum wano non, non wano non. O wi, "وما عدا هؤلاء من الذكور فمن ذوي الأرحام." Ko jeyaaka e ɓee ɗoo ɓen immorde e worɓe ɓen, haray ɓen ko joomiraaɓe enɗanji. Ɓee ɓe lintaaka ɗoo 15. No woodi siɓɓe mayɗo on, hara ɓe lintaaka ɗoo. Lintaaka ɗoo bappa mayɗo on, kono hara ko yumma gooto, ben makko, tawa naa ɓe baaba gooto. On kadi ko bappa ka. Mo tawata kañum e ben ma, ko ɓe yumma gooto, naa ɓe ben gooto, naa bappa wi'ataa mo, maa baa mawɗo. Kono non ko من ذوي الأرحام. Ibnu al-bint, ibnu al-bint, taaniraawo ma, kono ko ɓiɗɗo ma debbo jibini mo, ko gorko. من ذوي الأرحام. Wano non, non wano non, o wi ko wonaa ɓee ɗoo ko ka worɓe, hara ɓen ko ذوي الأرحام. En anndi Alhabib no wi, ko yimaa kon ko ɗum ɓuri welde hunjaade. الوارثون من الرجال 10 أسماؤهم معروفة مشتهرة. الأب والجد وجد الجد والابن عند قربه والبعد والأخ من أي جهة كان. Non o sogiri, no weli, an, no weli hunjagol. Anndugol ɓee ɗoo non ɓen ka worɓe, ɓee ɗoo non ɓen ka rewɓe, ɗum ɗoo muskila alaa hen. الوارثات من النساء. الوارثات من النساء سبع لم يؤت أنثى غيرهن الشرع، بنت وبنت ابن وأم مشفقة وزوجة وجدة ومعتقة، والأخت من أي جهة كانت فهذه عدتهن بانت. والوارثات من النساء سبع على الإجمال، و11 على التفصيل، وهن البنت، ɓiɗɗo debbo, بنت الابن، ɓiɗɗo debbo, ɓiɗɗo gorko, وإن سفل أبوها، maa ɗum jokko, يعني بنت ابن الابن، بنت ابن ابن الابن، بنت ابن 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 الابن، وإن نزل، ko ɗon ma للذكور. Sa wi بنت ابن بنت الابن، لا. Ɓay tun debbo sori ɗon, haray ɓe ɓaawo ton ɓe yani. الأم, yumma mayɗo on. الجدة من قبلها وإن علت بمحض الإناث. Pati, telen ka neene, ɗum ko yumma, yumma on tigi. E yumma, yumma, yumma on tigi. Yumma, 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 yumma on tigi. Kono hara ko rewɓe tun ɗon kadi. Jawaab on, الجدة التي هي أم الأب وإن علت بمحض الإناث. Pati on kadi telen ka baaba. Ɗum ko أم الأب. E أم أم الأب. أم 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 الأب. Ɗon kadi ko ɓe towoyo, ɓe tawa ɗum hara ko rewɓe. Si oɗa alaa, wonɗo senngo ɗum makko, kono hara ko debbo. Jeengo on, الجدة التي هي أم أبي الأب. Anndaa ko أم أبي، أم أم الأب، أم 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 الأب. Ɗon woni أم أبي الأب. Kono ɗoo ko Hambaliyankoɓe tun ƴetti ɗum. Jumhuur en jaɓaali ɗum. أم أبي الأب. Ɗon tan so tawi أم أم الأب no woodi. Heɗo الأخت الشقيقة، الأخت لأب، الأخت لأم، الزوجة، المعتقة. Ko ɓee ɗoo 11 telen ka sonnaaɓe. Ko ɓee ɗoo woni ronooɓe ɓen. طيب, gaynen ɗoo, wala ko asila woni gaa. ثالثا، أنواع الإرث. Tati on ko nooneeji ndonndi ndin. Ko honno ronirte, façon ji ronugol ngol. Ko الإرث نوعان. Ndonndi ko façon ɗiɗi. فرض وتعصيب. Ko ronirgol farilla, hara ko jogii geɓal happaangal. Ko précisa an ko jelu heɓata. Sa ari fii ronugol, himmaama jawdi ndin fof, an ko kunɗaa, hiɗa anndi ko jawdi ndin ɗuuɗi o, ko kunɗaa an heɓata. Ko imma ko feccere, maa tataɓal, maa tataɓirde, maa nayaɓal, maa jeegaɓal, maa jeetataɓal. وتعصيب maa aasibagol ɗum ko ɓirtugol ngol, ko en janngiino aasibotooɗo, ko mo tawata si tawii o arii kanko tun, tawi jogge ɓe alaa, ƴetta jawdi ndin fof. So arii tawi jogge ɓe no woodi, ko yo haɓɓo haa ɓe ƴetta geɓe maɓɓe ɗen, si luttii o ɓirta. Si lannii o heɓataa. Si wonaa ka الأكدرية. Ko ɗum ɗo hadi o wi'i, وكل من أحرز كل المال من القرابات أو الموالي أو كان ما يفضل بعد الفرض له فهو أخو العصوبة المفضلة كالأب والجد وجد الجد والابن عند القرب والبعد. وهكذا حتى وهكذا بنوهم جميعا فكن لما أذكره سميعا. O wi'i, لأن مرجع إرث الرحم لواحد منهما. Sabuna e yiltorde ndondi ndi, sabu ndondi enɗan ko gootel e ɗii ɗoo. Ko imma ko enɗan woni hakkunde mon, tawa ko ronirtaama kon ko geɓal happaangal. Maa enɗan wonɗan hakkunde mon ɗan, ko newnoyaa ronirmo ko ɓirtugol. وأما الوارث, amma ronoowo on non, فعلى ثلاثة أنواع, ɓen ronooɓe ɓen ko ɓe pecce tati. O wi'i ndondi ndin, façon ndondi ndin ko pecce ɗiɗi. Ronooɓe ɓen, noone ronooɓe ɓen ko ɓe tato. Hay ɗum tun fecciri ɗum. Luttuɓe fof ɓe inni kadi ronooɓe ko pecce ɗiɗi. Wano woniri non, ndondi ndin ko pecce ɗiɗi, ronooɓe kadi ko pecce ɗiɗi. Ɓe wi'i ko ذو فرض, ko joomiraawo farilla. وعاصب, e aasibotooɗo, kamɓe ɗum وذو رحم, e jom enɗan, ɗum ko en janto, en janngo e ɗum ɗon, jumhuur en no wi'i ɓee ɗoo ronataa ذو رحم. Jom enɗan, tawa naa ɓe lintaaɓe ɗoo, ka worɓe 15, ka sonnaaɓe ɗoo 11, hara naa ɓen ɗon, ذو رحم alaa e ɓen ɗon. Jumhuur en wi'i ɓe ronataa, wano jooni, wano العم, yaay, ko ذو رحم. الخالة, kaawu, ko ذو رحم. بنت البنت, maa ابن البنت, ko ذو رحم. بنت الأخ, ko ذو رحم. ابن الأخت, ko ذو رحم. Ko non الجدات الفاسدات, ko ذوات الأرحام, wano ɓen. Kamɓe ɗoo hiɓe ronni ɓe, en aroya yeeso, yewtoya ɗum ɗo yeeso. Haray, inchallah, hannde darɗen ɗoo. Fahin ɗoo lannde no woodi ɗoo, الأسئلة: من الوارثون من الرجال؟ من الوارثات من النساء؟ ما أنواع الإرث؟ ما أنواع الوارث؟ وأرنو التمارين. Ɗoo no moƴƴi, ka ɗii ɗoo, ɗii exercice ɗi ɗoo, ka ɗi waɗi. بين الوارث من غيره فيما يأتي مع بيان السبب. Ɗii ɗoo en waɗoyde hal ka taabuwo. So tawii mo bee yo o ɗum ndaaru si eto. Si a waawii anndude awa, so wonaa ɗum, inchallah, ɗii ɗoo e waɗoyee ɗi, himo addi ɗum waɗi نموذج للجدول, waɗi exemple ɗoo, ɗi fof e waɗde hal gooto gooto. Ko yaa ɓanngin ko hombo e ɓee ɗoo ronata, ko hombo woni ronata. Mo ronata on ko fii honno haɗi o rona. Jooni neɗɗo sonnaajo maaya, o acca moodi makko. O acca بنت أخت شقيقة. O acca بنت أخت لأب. O acca عم شقيق. Ɓee ɗoo ko hombo ronata? Ɗani زوج o ronay. عم شقيق ronay. Ɓee luttuɓe ɗoo ronataa. Hono hayta ɓe rona? Sabu ko ɓe ذوي الأرحام. Zawjo on ronay, jelo ƴettata ko feccere, ɓay ɓiɗɗo alaa. Ammu on ko aasibantooɗo hoore makko, o ƴetta ko lutti ko. So wi هالكة عن زوج وبنت ابن وبنت أخ شقيق وابن عم. Si tawii sonnaajo maayi, accii moodi mum, o accii ɓiɗɗo debbo, ɓiɗɗo gorko, taaniraawo, on ko ɓiɗɗo makko gorko jibini mo. O accii kadi mari neene gooto, baaba gooto gorko, on no mari jiwo. Himo acci ɓiɗɗo bappa makko. Ɓee ɗoo ko hombo ronata? Ko hombo woni ronata? Moodi makko ronay, o ƴettay nayaɓal, ɓay bintul ibni no woodi. Bintul ibni on ƴettay feccere. Ko lutti kon ko ibnu ammi on ƴettata, bintu akhin shaqiqin o heɓataa, sabu o ko min zawil arham. Idan en jogii ɗoo nayaɓal, en jogii feccere. Jooni, lasli masala on ko nayi, moodi makko ƴetta ɗon gootum, jiwo makko ƴetta ɗiɗi, lutti gootum, ibnu ammi on ƴetta kon. Jogii ɗoo haali, عن بنت وبنت بنت وعم لأم وشقيقة. Si tawii gorko o maayi, o acci ɓiɗɗo makko debbo gooto, o acci taanirahun jiwu, kono ko ɓiɗɗo makko debbo jibini kun. O acci bappa makko, kono ko telen ka neene. Bi maanaa, o bappiraawo makko ɗo, kañum e ben makko, ko ɓe yumma gooto tun, naa ɓe ben gooto. O acci kadi banndiraawo makko, neene gooto, baaba gooto debbo. Ɓee ɗoo ko hombo ronata? Oo ɗoo bintu on no jogii feccere. Bintu binti on ko zawul arham o ronata. Ammun li ummin, on ko zawu arham o ronata. Shaqiqatun ko asabatu ma'al ghayr. Asaba ma'al ghayr, ɓay bintu no ton. Wal akhawatu in takun banat fa hunna ma'ahunna mu'assibat. Idan bintu on ƴetta e nisf fardan, shaqiqa on ƴetta nisf akhar ta'siban ma'al ghayr. So wi haali an zawjatin wa jaddatin li ummi wa jaddin li ummi wa ammatin wa shaqiqatin. Si tawi gorko maa acci sonnaajo mum, o acci pati makko ka neene, o acci soro makko ka neene, o acci yaaya makko, o acci banndiraawo makko neene gooto, baaba gooto. Ko honno ɓee ɗoo ronirta? Hombo ronata, hombo woni ronata? Ɓeyngu makko ronay, o ƴettay nayaɓal, ɓay ɓiɗɗo alaa. Pati makko ka neene ronay, ƴettay jeegaɓal. Soro makko ka neene ronata ko min zawi arham. Amma yaay makko ronata ko min zawi arham. Shaqiqa, neene gooto, baaba gooto makko on, on ƴettay feccere. O ƴetta feccere jawdi, jooni hino zawja on no jogii nayaɓal, jadda no jogii jeegaɓal, o no jogii feccere, idan lasli masala on ko 12, ay jeego e nay fotti, 12. Sonnaajo makko on ƴetta ɗon jelu, o ƴetta tati. Pati makko ƴetta ɗiɗi. Woni jelu? Joyi. Woni joyi. Shaqiqa on ƴetta jeego. Woni jelu? Woni 11. Lutti gooto. Ko gooto ko hombo jeyi? Ko rad, mumtaz. Rad, woni rad on e hoore mum. Raddu on ɗoo ko jeyi mo, ko jadda on. Jadda li ummi, kañum e shaqiqa. Zawja on heɓataa rad, kun luttu kun ɗon, kun ɗon sonnaajo on memataa kun ɗon. Ko sentata kun ɗon ko jadda li ummi e shaqiqa. Kono naa ɓe fetti ɗum e hakkunde. Hiɓe ɓurdi e makko. Parce que kono geɓe maɓɓe ne ɗuuɗiri o, kono geɓal ngal no fanɗiri o, ko non kadi raddu on fanɗirta. Ɗum tama ɗum no waɗe ka tableau masatu raddu. O wi ɗo, halikun an ummin wa abin wa ibnin wa bint. Si tawii gorko maayi, o acci yumma makko, o acci ben makko, o acci ɓiɗɗo makko gorko, o acci ɓiɗɗo makko debbo, ɓee ɗoo fof ko ronooɓe. Kaa, jooni yumma makko no jogii jeegaɓo, ben makko no jogii jeegaɓo. Ko lutti kon, ko ɓiɗɗo makko gorko on e debbo on senndata, li zakari mislu hazzil unsayayni. Maanaa, masala on ko jeego. Yumma makko ƴetta gooto, ben makko ƴetta gooto, lutti nayi. On nayi, ɗin nayi ɗon, ɗi senndantaa ko ɓee ɗoo, parce que ko'e maɓɓe ɗen ko tati. Nayi senndantaa ko tati, hara luttaali. Idan ƴetten ko'e maɓɓe ɗen ɗoo tati, multiplier e lasli masala on jeego, wona 18. 3 fois 6 ko 18. On 18 ɗon jooni, yumma makko ko marno ko gooto, kono jooni 3 fois 1 wona 3. Ben makko kadi ko jooni ko gooto, 3 fois 1 kadi wona 3. 3 et 3 wona 6. Kamɓe ɗa hiɓe joginoo 4. 3 fois 4 ko 12. 12 divisé par 3 ko 4 yaltata. Idan jiwo on ƴetta 4, gorko on ƴetta 8. Mafhum? Ɗo ɓe fof ɓe roni. Halikun an bintin wa mu'tiq. La, halikatun. Halika akhawayni. Sitta. Ah, afwan, sitta. Halikun an akhawayni li ummi wa akhin li abin wa ukhtin li abin. Yani, ko gorko o maaya, o acca neene gooto ɓe tun, tawa ɓe yiɗaa baaba, ɓe ɗiɗo worɓe. O acca kadi baaba gootoojo gorko e baaba gootoojo debbo. Honɗi jawdi senndirtee? Ko ndi watte pecce tati taw. Si akhawayni li ummi, ɓen jogii thuluth. Ɓee ɗoo akhun li abin wa ukhtun li abin, ɓee ko asaba. Akh li abin ko asaba bin nafs, wa ukhtun li abin ko asaba bil ghayr. Jooni jawdi feccete pecce tati. Ɓee ɗoo ɗiɗo, ɓe ƴetta ɗon gootum. Lutti ɗiɗoy. Koy ɗiɗoy ko ɓee ɗoo ɗiɗo senndata, akh li abin, ukhtun li abin, kono ko ko'e tati. Ɗiɗi senndanta ko tati. Jooni ƴetten ko'e maɓɓe ɗen ɗon tati, multiplier e lasli masala on tati. 3 fois 3 wona 9. Jooni ɓee ɗoo, la, jooni yiltoɗen ɓee ɗaa kadi gootum ko senndanta ko ko'e ɗen ɗiɗi. Jooni e kasbu ari hakkunde fariɗi ɗino. Ɓe akhawayni li um hiɓe mari gootum ko senndantaako. Ko'e maɓɓe ɗen ko ɗiɗi. E al akh wal ukht, ko'e maɓɓe ɗen ko tati, geɓal maɓɓe ngal ko ɗiɗi. Idan ɗon kadi kasbu no woodi. Jooni ndaaren ko'e ɗen, mojobe ɗen ɗiɗi no. Ndeɗa mojobere ko'e ɗen ko ɗe ɗiɗi. Ndeɗa mojobere ko'e ɗen ko ɗe tati. Ndaaren hakkunde ɗen ɗon kadi, ko ɗum hakkunde mum? Tabayi. Idan multiplier oya e nde oya. Jooni ko'e ɗe, ɗeɗa ko'e tati fois ɗeɗa ko'e ɗiɗi wona 6. 3 fois 2 ko 6. On 6 ɗon, multiplier mo e lasli masala, lasli masala ko jelu? Ko 3. 6 fois 3, 18. Ok, jooni ko 18. Jooni non, o 6 woni majmu'a ko'e ɗen, o groupe ɗo, o groupe ɗo, ko'e ɗen jeego. Multiplier non e geɓal, mojobere kala. Ɓeeɗa ko ɗiɗi marno. Ɓeeɗa ko gootum marno. Ɓeeɗa ɗo. Min 6 fois 1 ko 6. Divisé par 2. Donc, kanko akhawayni li ummi ɓen jogii 3, 3. Ɓeeɗa ko ɗiɗi marno. Innen 6 fois 2 ko 12. 12 divisé par 3. 4. 4. Donc, ukhtu li abin no jogii 4, akh li abin no jogii 8. Mafhum? Jooni heddi ɗo haali kun, sikku ɗo ko haali tatun. Tawi haalikun an bintin wa mawtin. Mashi. Haalikun an bintin wa mawtin. Goɗɗo maaya, ƴetta soojo maaya. O acca ɓiɗɗo makko debbo. O acca yetti bari ɓe rindinɗo mo on. Jooni non no ɓee ɗoo ronirta mo. Ɓiɗɗo makko debbo on, si tawii hari o rinɗii, o ronay, ƴetta feccere jawdi. Kono ko ɗon geɓal makko ngal hatti. O ƴetta feccere nde o yaha. Ƴetta bari ɓe rinɗinno mo, ara ƴetta ko lutti kon. Hein? Taasiba idan ɗo sept on ɓe fof ɓe ronay, six on ɓe fof ɓe ronay, cinq on ɓe fof ɓe ronay. Amma ɗiya dow ga, no wotta ronooɓe ɓe ronata. En torike Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah faamu diina kan faamu sembo, askan kadi gollitirgol. Jaɓanen kadi ko wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Haray mo bee yo fillito ɗiɗo, hono tullaaɓe ɗin yimɓe on ɓurtu haa gayno e kayre. Ana uridu an akhudha wa sahha. Inchallah. Ɗum sonnaajo lanndi, o moodi makko yeeyay beere. Moodi makko yeeyay beere. O waali ko hawru, haqqi hawru, o acca e fes. So sella ka wona ka makko. So sella ka wona ka makko ɗon, si tawii gorko on dépensiray ko hara naa coggu beere. Si tawii o yeeyay beere, kono ɗaɓɓirde nokku ngo heɓi nokku, masala ko ouvrier-jo, maa ko gollanayɗo goɗɗo, ko fonctionnaire-jo, himo heɓa toon njoddi. Yo debbo wii mo, "Min, coggu beere nden mi faalaaka, beere ko meere, taw addana mo ɗum aduna. Ko dépensirtaa mi ko, ɗum ɗum wona ko dagi ko." Suka ɗon, no waawi wonde. Kono so ɓay alaa o ka heɓira hay nokku so wonaa ka beere. Ɗon de on dagaaki wonugol ɗon ko ñaama Fuggu ɓee. Yo tawtu hoore makko, o yalta, o mo bagage makko, o yalta, few o yalta. Billahi tawfiq. Ɓe maaki wo haray ko ben, ɓe maaki ben amen faati. Ɓe acci suudu. Ko ndu saambulji, ko ndu saambul jowi e salon. E geɗal ɓe njowo, ɓe acci geɗal ɓe njowo, ani suudu ndu saambul jowi e salon. Ɓe acci geɗal ɓe njowo, worɓe tato e suddiiɓe ɗiɗo, e sonnaajo. Ani geɗal ɓe worɓe tato, geɗal ɓe suddiiɓe ɗiɗo, sonnaaɓe ma, sonnaajo gooto. Suudu ndun ko ka saare ndu woni. Ko honno men senndirta ndu, senndirta ɗun? Suddiiɓe ɓen, yani giiɓe suddiiɓe ɓen jommbaama, ɓe heɓii geɗal ɓen. Yalla hiɓe mari haqqee ka suudu? Wassalam. Hiɓe mari. Wassalam. Hiɓe mari. Hiɓe mari. Ɗon ndu suudu ɗoo. O waɗani pecce jeetati. Jeetaɓun ko sonnaajo maɓɓe on jeyi. Lutti onon geɗal ɓe worɓe ɓen tato, geɗal ɓe sonnaaɓe ɓen ɗiɗo. Ɗoo ko ko'e jeetati. Puisque worɓe ɓen tato ko ko'e jeego. Jiwɓe ɓen ɗiɗo ko ko'e ɗiɗi, woni jeetati. Ɗen pecce jeɗɗi luttuɗe suudu ndun, ɗe feƴƴitee fay ɗe waɗe pecce jeetati. Jiwo bee jiwo ƴetta ɗun peccu, gorko bee ƴetta pecce ɗiɗi. Hiɓe mari, si ɓe jommbaama nokku goo, hay si tawii ko Ameriki to ɓe jommbaama, ko Saudi, kono ɓe mari geɓal. Jooni non, suudu ndun, en mujjintaa ndu, waɗen laɓi, fecciten suudu ndun, in chambre-uji jowi. Sama. Jooni ko valeur mayru on ndaaretee, ko jelu ndu yeeyetee fewndo. Ɓe inni ko 700 millions ndu yeeyetee. On 700 millions divisé par 8, ko yalti ɗon woo, ko ɗon woni geɓal sonnaajo. Jooni non, on ko lutti ɗon kon kadi divisé par 8, ko heɓi ɗon woo, jiwo bee ƴetta ɗun ɗon, on ɗon fois deux, fii yo gorko bee heɓi. Jooni non, ndaaro ko honno on remboursindiray, woɓɓe goo ma remboursude woɓɓe, ɓe hetta. Kaa ko yo ruine, kaa ko honno? Almuhim ko ɗon anndotoo, ko coggu mayru on senndotoo, anndoo, no gasa. Ɓiɓɓe ɓen no waawi remboursude sonnaajo. Ɓiɓɓe ɓen njowo, geɓal sonnaajo on ɗon ɗuuɗa e mayru. Jeetaɓal ngal ko waawi, si ɓe anndi prix mayru on ko jelu, ɓe jonna sonnaajo on, sonnaajo on henda mbuuɗi, espèce kañum yalta. Kamɓe ɓe lutta kafugol suudu ndun, kamɓe anndi maa si ɓe yeeyano ɓe geɗe. Kono non sonnaaɓe ɓen no jonni ton geɓal. Wa billahi tawfiq wassalam.